Paris, tahun 1915. Sebuah kota yang penuh dengan cahaya dan bayangan, kemewahan dan penderitaan. Disinilah Victor Hugo mengisahkan karya agungnya, Les Misérables. Sebuah kisah tentang cinta, kehilangan, dan penebusan dosa yang telah menyentuh hati insan selama beberapa generasi. Dalam kisah yang menyentuh hati ini, kita bertemu Jean Valjean, seorang lelaki yang dihukum kerana mencuri roti. Dia menghabiskan masa selama 19 tahun di penjara dan keluar dengan membawa beban jenayahnya. Satu pertemuan tidak disangka dengan Bishop Myriel menunjukkan kepadanya jalan untuk menebus kesalahannya. Kebaikan hati Bishop itu menyalakan secercah harapan di hati Valjean. Dia bersumpah untuk menghargai kepercayaan Bishop dengan mengubah dirinya. Jean Valjean, banduan nombor 24601. 19 tahun kerja paksa telah meninggalkan kesan di wajahnya. Valjean bebas di dunia yang asing baginya, menanggung beban masa lalunya. Surat pembebasannya yang sudah kuning, simbol keaiban, menghalangnya daripada setiap peluang. Dia seorang terbuang, ditakdirkan untuk hidup di pinggiran masyarakat. Tetapi dalam hati yang paling gelap pun, secercah harapan masih boleh bersinar dan menunggu untuk menyala. Letih dan bingung, Jean Valjean berjalan seorang diri di jalan tanah, merentasi hutan yang tebal dan gelap. Pepohon di situ, seperti tembok di hadapannya, break time, mencerminkan ketakutannya dan masa depan yang tidak pasti. Pada malam itu, di bawah bumbung uskup, Jean Valjean telah membuat satu janji. Dia akan menghormati kepercayaan uskup dan berusaha untuk menjadi insan yang lebih baik. Perak yang dicuri itu menjadi simbol perubahan dirinya. Saat fajar, Valjean pun berlalu, seorang insan yang baru. Perjalanannya menuju penebusan baru sahaja bermula. Masa terus berlalu. Jean Valjean, bekas banduan itu, telah hilang tanpa jejak. Menggantikannya, muncullah Monsieur Madeleine, seorang pemilik kilang yang disegani. Beliau memberi tempat tinggal kepada yang memerlukan dan melayan pekerja-pekerjanya dengan adil. Kemurahan hati Madeleine tersebar jauh melangkaui dinding kilangnya. Namun, di sebalik imejnya yang dihormati, tersembunyi ketakutan yang berterusan untuk didedahkan identiti sebenarnya. Ketika Montreuil-sur-Mer semakin makmur, Inspektor Javert tiba di bandar. Javert menyimpan syak wasangka terhadap Monsieur Madeleine. Dia memulakan siasatan rahsia, memerhatikan setiap tindak tanduk Madeleine. Madeleine, sedar akan pemerhatian Javert, berasa seperti berjalan di atas kaca yang nipis. Ketenangan adalah satu kemewahan yang tidak mampu dimilikinya. Takdir telah menempatkan Valjean di persimpangan jalan. Seorang lelaki yang tidak bersalah telah disalah anggap sebagai dirinya. Valjean berada di persimpangan, berdiam diri, atau mendedahkan identiti sebenarnya. Janji yang dibuat kepada Bishop Myriel dan kebebasan yang susah payah dia peroleh kini dipertaruhkan. Membiarkan keadilan berjalan atau membangun hidupnya di atas pembohongan, ia adalah malam yang penuh derita. Malam yang akan menentukan bukan sahaja nasibnya. Fantine, seorang wanita muda, telah ditinggalkan oleh kekasihnya. Dia bekerja keras di kilang Monsieur Madeleine. Satu-satunya harapannya sekarang ialah anak perempuannya, Cosette. Dibuang kerja, dunianya hancur berkecai. Putus asa menghimpitnya, bayangan kelaparan semakin mendekat. Tetapi memikirkan Cosette, menyalakan kembali semangatnya untuk hidup. Kasih sayang Fantine terhadap Cosette telah membawanya ke jurang kehancuran. Dia menjual rambut dan giginya, menanggung kesakitan yang tak henti-henti. Terpaksa menjual dirinya, jiwanya hancur berkecai setiap saat. Namun, memikirkan Cosette membuatnya terus bernyawa. Setiap kehinaan adalah bukti cintanya yang tak tergoyahkan. Kesihatan Fantine semakin merosot dengan cepat.
Hayatnya semakin pudar di sebuah hospital untuk orang miskin. Encik Madeline bergegas ke sisinya, menawarkan bantuan. Dia mengenalinya sebagai bekas pekerja kilangnya, mangsa kepada sistem yang kejam. Di saat-saat akhir hayatnya, Fantini merayu kepadanya untuk menyelamatkan anak perempuannya. Suaranya adalah satu rayuan yang penuh berharap, lahir dari hati seorang ibu yang terluka. Cosette, seorang kanak-kanak perempuan yang rapuh, hidup dalam cengkaman kekejaman. Ditinggalkan kepada keluarga Thénardier yang kejam, dia menjadi tawanan mereka. Mereka memaksanya bekerja tanpa henti, merampas zaman kanak-kanaknya. Keluarga Thénardier cuba kelihatan seperti keluarga yang baik. Satu-satunya penghibur Cosette adalah dalam kesunyian di lotengnya. Jean Valjean tiba di Montfermeil, nekat untuk menunaikan janjinya. Dia menemui Cosette yang kelihatan sangat berbeza dari dahulu. Rundingan dengan keluarga Thénardier penuh dengan tipu hela. Valjean membayar harga yang tinggi untuk Cosette. Dengan Cosette di sisinya, Valjean meninggalkan rumah penginapan itu. Pengembaraan mereka baru sahaja bermula. Oui. Paris memberikan mereka perlindungan di sebuah biara. Di bawah jagaan para biarawati, Cosette berkembang maju. Dia belajar membaca dan menulis. Mindanya terbuka kepada dunia. Valjean menemui ketenangan dalam kehidupan biara yang damai. Biara itu menjadi tempat perlindungan mereka, sebuah oasis kedamaian, terlindung dari badai kehidupan. Ia adalah masa untuk menyembuhkan luka mereka dan berkembang, sebelum takdir datang mengetuk pintu mereka sekali lagi. Paris penuh dengan kehidupan, tapi di sebalik keindahannya tersembunyi sebuah kota yang lain, sebuah kota dengan lorong-lorong sempit dan sudut-sudut yang terlupakan. Di sanalah, di tengah-tengah kemiskinan, Gavroche hidup. Seorang anak yang terbiar, dibiarkan menghadapi nasibnya sendiri. Dia kenal setiap sudut dan celah labirin kota ini. Jalanan berbatu ini adalah taman permainannya, selokan-selokan air, sumber pengembaraannya. Dia seorang pejuang sejati, anak jalanan yang tulen. Semangatnya tetap utuh, meskipun realitinya keras. Bertahan hidup adalah permainan, cabaran harian yang dihadapi dengan licik dan cerdik. Mencuri makanan, memperdaya peniaga, dan melarikan diri dari polis dengan mudah. Dia bayangan, hantu yang bergerak di perut kota Paris. Tapi, di sebalik topeng nakalnya, Gavroche menyembunyikan hati yang tidak kenal dengan kesinisan. Dia berkongsi sedikit yang dia temui dengan orang lain. Tawanya bergema di lorong-lorong. Satu bentuk pemberontakan terhadap kegelapan yang menyelimuti mereka. Suasana begitu terasa, penuh dengan ketegangan. Bisikan tentang revolusi, tentang perubahan, tersebar di jalanan seperti api, menyalakan percikan harapan di hati mereka yang tertindas. Gavroche memerhatikan jalanan dengan pandangan yang tajam, merasakan pergolakan yang semakin meningkat. Para pelajar, dengan cita-cita yang bersinar di mata mereka, bersedia untuk berjuang demi kebebasan dan masa depan yang lebih baik. Gavroche, terbawa oleh gelombang semangat, bergabung dengan mereka. Sosok kecilnya menjadi simbol semangat pemberontakan yang tak tergoyahkan. Dia menjadi maskot mereka, sumber kegembiraan dan inspirasi. Dia menyanyikan lagu-lagu revolusi, suaranya bergema di barikade. Dia menjalankan tugas, menyampaikan pesan dan bekalan. Ukurannya yang kecil memungkinkannya untuk bergerak tanpa disedari di lorong-lorong sempit. Gavroche, anak kecil yang bertahan, telah menemukan tujuan yang melampaui dirinya. Dia adalah anak revolusi. Keberaniannya menjadi sumber inspirasi bagi mereka yang berjuang di sisinya. Tawanya, sebuah tantangan terhadap tirani dan penindasan. Di tengah-tengah huru-hara dan pertempuran, Gavroche menemui detik-detik kegembiraan yang murni. Dia menari di antara peluru, tawanya bergema di jalanan yang dipenuhi asap. Dia menyanyikan lagu-lagu kebebasan, suaranya menjadi cahaya harapan dalam kegelapan. Namun takdir, nampaknya, telah menyediakan pengajaran pahit untuk pemberontak muda ini. Dalam satu detik, keberanian dan tanpa mementingkan diri sendiri, kehidupan Gavroche berakhir dengan tragis. Satu peringatan menyayat hati tentang harga yang harus dibayar dalam perjuangan.
Kematiannya, satu tamparan hebat bagi mereka yang mengenalnya, hanya menguatkan lagi keazaman mereka. Gavroche, anak jalanan, anak revolusi, menjadi seorang pejuang yang gugur. Ingatannya terpahat selamanya dalam sejarah perjuangan untuk kebebasan. Walaupun waktunya di dunia ini singkat, semangat Gavroche terus hidup. Satu bukti kekuatan semangat yang tidak tergoyahkan, belas kasihan dan kepercayaan yang teguh pada hari esok yang lebih baik. Dia adalah simbol potensi yang ada dalam diri kita semua, menunggu untuk dinyalakan dan menerangi dunia. Taman Luxembourg bermandikan cahaya keemasan lewat petang di Paris. Cosette, kini seorang wanita muda yang cantik jelita. Wajahnya berseri-seri, mencerminkan kebahagiaan yang kembali diraihnya. Berjalan-jalan di sepanjang jalan yang diteduhi pepohonan. Gadis kecil yang ketakutan itu telah tiada. Semangatnya bangkit kembali di bawah lindungan kasih sayang Valjean. Marius, seorang pelajar muda, pikirannya dipenuhi impian tentang kebebasan dan masa depan yang cerah, terpikat oleh kecantikan Cosette yang menawan. Mata mereka bertemu di tengah keramaian taman, percikan pengenalan terpancar di antara mereka. Dia terpesona, jantungnya berdegup kencang. Siapakah bidadari ini? Dia merasakan keinginan yang mendalam untuk mengenalnya, untuk mengungkap misteri di balik mata yang memikat itu. Dia memutuskan untuk mencari tahu siapa dia, untuk menemukan cara menjembatani jarak di antara mereka. Dan Cosette merasakan beratnya tatapan mata itu. Pipinya merona, jantungnya berdebar seiring dengan langkah kakinya. Dia tidak berani menoleh, tetapi dia tidak dapat mengabaikan perasaan bahwa takdir telah mempertemukan mereka di saat yang singkat itu. Hari berganti minggu, dan pandangan mata yang curi-curi bertukar menjadi momen-momen panjang yang penuh makna. Marius tidak dapat menahan rasa tertariknya. Dia mempelajari waktu Cosette berjalan-jalan di taman dan memastikan untuk bertemu dengannya. Percakapan mereka yang awalnya malu-malu dan formal segera berubah menjadi sesuatu yang lebih dalam. Mereka berbagi mimpi, aspirasi, harapan mereka untuk masa depan yang lebih baik. Marius terpesona oleh kepolosan dan kebaikan hati Cosette, semakin jatuh cinta. Dia menulis puisi untuknya. Kata-katanya mengalir di atas kertas, dipenuhi dengan dalamnya cintanya. Dia menyampaikan kata-kata manis itu dalam pertemuan singkat mereka. Jantungnya berdebar kencang, terbagi antara harapan dan ketakutan. Cosette, yang hatinya dipenuhi dengan perasaan yang tidak pernah dia impikan, menyimpan kata-katanya seperti jimat. Dia membaca puisi-puisinya berulang kali. Setiap bait adalah bukti ikatan yang tumbuh di antara mereka. Dia tertarik pada idealismenya, semangatnya untuk keadilan, dan keyakinannya yang tak tergoyahkan pada kekuatan cinta. Tapi, kebahagiaan mereka tak sepenuhnya tenang. Valjean, sentiasa peka, dapat rasa perubahan perasaan Cosette. Kerisauan dia, satu firasat yang tak pernah hilang dalam saat-saat bahagia yang dicuri, membisikkan satu rahsia yang dia sembunyikan. Ketakutan menggerogoti dirinya. Dia cuba melindungi Cosette dari kepahitan dunia, untuk menjauhkan dia dari kesakitan dan penderitaan yang dia sendiri alami. Fikiran yang Cosette akan jatuh cinta, yang hatinya mungkin akan hancur, memenuhi dirinya dengan ketakutan. Masa lalu dia, bayangan yang sentiasa hadir, menambahkan ketakutannya. Dia tahu bahaya yang bersembunyi dalam bayang-bayang, rapuhnya kebahagiaan, sifat takdir yang tak dapat diramalkan. Dia tekad untuk melindungi Cosette, walaupun ini bermakna menjauhkan dia dari sumber kebahagiaan barunya. Tanpa pengetahuan Cosette dan Marius, badai sedang menghampiri. Satu siri peristiwa yang mengancam untuk memisahkan mereka. Hantu revolusi muncul di kaki langit, membayangi cinta mereka yang baru berputik. Dan masa lalu Valjean, seperti hantu dari masa yang dilupakan, mengancam untuk menghancurkan kebahagiaan mereka yang rapuh. Jalan-jalan di Paris, yang dulunya begitu meriah dan ceria, kini bergema dengan irama yang berbeda. Bunyi tukul pandai besi telah digantikan oleh dentuman drum, panggilan senjata yang bergema di lorong-lorong sempit. Enjolras, seorang pemuda dengan keyakinan yang teguh, dengan mata yang membara semangat revolusi, mengumpulkan para pelajar di sekelilingnya. Dia berbicara tentang kebebasan, kesamaan, tentang masa depan tanpa penindasan. Jua, kata-katanya menyalakan percikan harapan di hati orang-orang yang tertindas. Para pelajar, dengan idealisme muda mereka yang didorong oleh keinginan untuk perubahan,
membanjiri jalanan. Suara mereka bersatu dalam seruan pemberontakan menentang penguasa. Mereka membangun barikade, mengubah kota menjadi labirin pemberontakan. Udara yang tebal dengan asap mesiu dan ketegangan bergetar dengan energi yang eksplosif. Rakyat yang terinspirasi oleh keberanian para pelajar ikut serta dalam perjuangan. Kemarahan mereka selama bertahun-tahun atas ketidakadilan meledak. Revolusi yang telah lama terpendam akhirnya meletus. Benteng itu, struktur batu dan kereta terbalik yang sederhana, menjadi simbol perjuangan. Secercah harapan di tengah revolusi. Di sana, di tengah kekacauan dan pertumpahan darah, berdiri Enjolras, jiwa yang tak tergoyahkan. Dia adalah pemimpin mereka, inspirasi mereka, keberaniannya yang tak tergoyahkan dalam menghadapi kesulitan yang besar. Dia mendorong rekan-rekannya, kata-katanya menembus hiruk-pikuk pertempuran, dan mendorong mereka untuk berjuang demi masa depan yang lebih baik. Para wanita, dengan wajah yang dipenuhi rasa takut dan tekad, merawat yang terluka, tangan mereka bekerja tanpa henti untuk menghentikan aliran darah. Anak-anak, kepolosan mereka hilang dalam pusaran revolusi, menyampaikan pesan dan persediaan. Ukuran tubuh mereka yang kecil memungkinkan mereka untuk bergerak melalui lorong-lorong sempit. Benteng itu, dunia kecil di dalam revolusi itu sendiri, bergetar dengan energi yang liar dan kacau. Itu adalah tempat keputusasaan dan keberanian, pengorbanan dan persatuan, di mana warga biasa disatukan oleh tujuan bersama, berjuang untuk masa depan yang mungkin tidak akan pernah mereka lihat. Pasukan kerajaan melancarkan serangan terakhir yang terdesak ke atas barikade. Udara dipenuhi dengan letupan meriam, bumi bergoncang di bawah serangan itu. Para revolusioner tumbang, impian kebebasan mereka hancur berkecai. Enjolras terus berjuang, semangatnya tidak tergoyahkan. Dia akan menghadapi takdirnya dengan berani, seorang pahlawan untuk perjuangan kebebasan. Kematiannya akan menjadi seruan semangat, simbol perpaduan untuk generasi akan datang. Udara penuh dengan bau busuk kematian. Asap daripada serbuk letupan berlegar di udara seperti kain kafan yang menakutkan di atas mereka yang gugur. Jean Valjean, dengan hati yang berdebar-debar, mencari dengan penuh harapan di antara mayat-mayat. Dia telah berjanji kepada seorang wanita yang sedang nazak, janji untuk melindungi anak perempuannya, Cosette, yang disayanginya. Dia menemui Marius. Darahnya menodai jalan batu buntar dengan warna merah, satu lagi mangsa pemberontakan yang kejam. Lelaki muda itu, impiannya untuk masa depan yang lebih baik semakin pudar dengan setiap nafas yang sukar, berjuang untuk terus hidup. Jean Valjean, tanpa mempedulikan keselamatan dirinya sendiri, mengangkat tubuh Marius yang tidak sedarkan diri. Pembetung, labirin bawah tanah yang penuh dengan keputusasaan adalah satu-satunya jalan keluar mereka. Dia masuk ke dalam kegelapan. Beban lelaki muda itu di tangannya terasa seperti beban dunia di jiwanya. Setiap langkah di perut bumi kota itu adalah penyiksaan. Udara, tebal dengan bau busuk sampah dan kumbahan, mencekiknya. Kegelapan, seperti kehadiran jahat, menyelubungi mereka dari semua sisi, mengancam untuk menelan mereka berdua. Terowong bawah tanah ini, saksi bisu kepada kegelapan kota, dipenuhi dengan semangat yang dilupakan. Tikus-tikus berkeliaran di antara sampah, mata mereka bersinar dalam cahaya obor Valjean yang berkelap-kelip. Kesenyapan hanya dipecahkan oleh titisan air, amat menyesakkan. Dia terhuyung-hayang dalam kegelapan, tenaganya semakin berkurang pada setiap langkah. Valjean berpaut pada harapan untuk sampai ke hujung terowong. Namun, dia terus berjuang, didorong oleh kasih sayang seorang ayah. Jean Valjean, bekas banduan, pelarian, pelindung, menghembuskan nafas terakhirnya. Dia meninggal dunia dengan dipenuhi kasih sayang. Tangannya digenggam erat oleh Cosette. Perjalanannya dari jurang keputusasaan menuju puncak pengorbanan menjadi suara harapan bagi mereka yang tertindas. Sebuah bukti akan kekuatan belas kasihan yang mampu mengubah hidup. Namun, dia tidak pernah berhenti mencari penebusan dosa. Dia bangkit dari derita dengan semangat dan belas kasihan yang lebih kuat. Saat hembusan nafas terakhirnya semakin mendekat, dia telah terbebas dari belenggu masa lalu. Kisah Les Miserables yang terlahir di tengah api revolusi terus bergema hingga kini. Tema-tema cinta,
kehilangan, dan penebusan dosa melampaui batas waktu dan menyentuh intipati kewujudan manusia. Dalam dunia yang bergelumang dengan masalahnya sendiri, kisah John Valjean mengingatkan kita tentang kuasa belas kasihan yang abadi. Ia mendorong kita untuk melihat kebaikan dalam diri mereka yang telah disisihkan oleh masyarakat. Penebusan dosa adalah mungkin, bahkan bagi mereka yang telah tersesat. Warisan abadi Les Miserables terletak pada kemampuannya untuk mencetuskan harapan.